Ìwé Jẹ́nẹ́sísì orí 21. Olúwa sì bẹ̀ Sára wò bí ó ti wí, Olúwa sì ṣe fún Sára bí ó ti sọ. Sára sì lóyún, ó sì bí ọmọkùnrin kan fún Ábúráhámù ní ògbólógbò rẹ̀ ní àkókò ìgbà tí Ọlọ́run dá fún un. Ábúráhámù sì pe orúkọ ọmọ rẹ̀ tí a bí fún ní Ísákì, ẹni tí Sára bí fún. Ábúráhámù sì kọ Ísákì ọmọ rẹ̀ ní ilà nígbà tí ó di ijọ́ 8 gẹ́gẹ́ bí Ọlọ́run ti fi àṣẹ fún un. Ábúráhámù sì jẹ́ ẹni 100 ọdún nígbà tí a bí Ísákì ọmọ rẹ̀ fún un. Sára sì wí pé, Ọlọ́run pa mí lẹ́rìn-ín, gbogbo ẹni tí ó gbọ́ yóò sì rẹ́rìn pẹ̀lú mi. Ó sì wí pé, ta ni ìbá wí fún Ábúráhámù pé Sára yóò fi ọmú fún ọmọ mu? Mo ṣáà bí ọmọ kan fún un ní ògbólógbò rẹ̀. Ọmọ náà sì dàgbà, ó sì já ní ẹnu ọmú. Ábúráhámù sì ṣe àsè ńlá ní ọjọ́ náà tí a já Ísákì ní ẹnu ọmú. Sára sì rí ọmọ Ágárì ará Íjíbítì tí ó bí fún Ábúráhámù, ó ń fi rẹ́rìn-ín. Nítorí náà ni ó ṣe wí fún Ábúráhámù pé, lé ẹrúbìnrin yìí jáde ti ohun ti ọmọ rẹ̀, nítorí tí ọmọ ẹrúbìnrin yìí kì yóò ṣe àrólé pẹ̀lú Ísákì ọmọ mi. Ọ̀rọ̀ yìí sì burú gidigidi ní ojú Ábúráhámù nítorí ọmọ rẹ̀. Ọlọ́run sì wí fún Ábúráhámù wípé, má ṣe jẹ́ kí ó burú lé ojú rẹ nítorí ọmọdékùnrin náà àti nítorí ẹrúbìnrin náà ní gbogbo èyí tí Sára sọ fún ọ. Fetí sí ohùn rẹ̀, nítorí nínú Ísákì ni a ó ti pe irú ọmọ rẹ. Àti ọmọ ẹrúbìnrin náà pẹ̀lú ni èmi ó sọ di orílẹ̀-èdè nítorí irú ọmọ rẹ ní í ṣe. Ábúráhámù sì dìde ní kùtùkùtù òwúrọ̀, ó sì mú àkàrà àti ìgò omi kan, ó fi fún Ágárì, ó gbé e lé ní èjìká, àti ọmọ náà ó sì fi lé e jáde. Òun sì lọ, ó rìn káàkiri ní ijù Báṣébà. Omi náà sì tán nínú ìgò, ó sì sọ ọmọ náà sí abẹ́ ìgòrò kan. Ó sì lọ, ó jókòó kọjú sí ní ọ̀nà jíjìn réré, ó tó ìtafàsí kan, nítorí tí ó wí pé, kí èmi má rí ikú ọmọ náà. Ó sì jókòó kọjú sí, ó gbé ohùn rẹ̀ sókè, ó sọkún. Ọlọ́run sì gbọ́ ohùn ọmọdékùnrin náà. Áńgẹ́lì Ọlọ́run sì pe Ágárì láti ọ̀run wá, ó sì wí pé, kí ni ó ṣe ọ́, Ágárì? Má ṣe bẹ̀rù, nítorí tí Ọlọ́run ti gbọ́ ohùn ọmọdékùnrin náà níbi tí ó gbé wà. Dìde, gbé ọmọdékùnrin náà kí o sì dì í mú, nítorí tí èmi ó sọ di orílẹ̀-èdè ńlá. Ọlọ́run sì ṣí ní ojú, ó sì rí kànga omi kan, ó lọ, ó sì pọnmi kún ìgò náà, ó sì fi fún ọmọdékùnrin náà mu. Ọlọ́run sì wà pẹ̀lú ọmọdékùnrin náà, ó sì dàgbà, ó sì jókòó ní ijù, ó sì di tafàtafà. Ó sì jókòó ní ijù Páránì. Ìyá rẹ̀ sì fẹ́ obìnrin fún un láti ilẹ̀ Íjíbítì wá. Ó sì ṣe ní àkókò náà ni Àbímẹ́lẹ́kì àti Fíkólì olórí ogun rẹ̀ wí fún Ábúráhámù pé, Ọlọ́run pẹ̀lú rẹ̀ ní gbogbo ohun tí ìwọ ń ṣe. Ǹjẹ́ nísinsìnyí fi Ọlọ́run búra fún wa ní iyì pé ìwọ kì yóò ṣe ẹ̀tàn sí wa, tàbí sí ọmọ mi, tàbí sí ọmọ ọmọ mi, ṣùgbọ́n gẹ́gẹ́ bí ìṣeun tí mo ṣe sí ọ, bẹ́ẹ̀ ni ìwọ ó ṣe sí mi, àti sí ilẹ̀ tí ìwọ ti ṣe àtìpó nínú rẹ̀. Ábúráhámù sì wí pé, èmi ò búra. Ábúráhámù sì bá Àbímẹ́lẹ́kì wí nítorí kànga omi kan tí àwọn ọmọ ọ̀dọ̀ Àbímẹ́lẹ́kì fi agbára gbà. Àbímẹ́lẹ́kì sì wí pé, èmi kò mọ ẹni tí ó ṣe nǹkan yìí, bẹ́ẹ̀ ni ìwọ kò sọ fún mi, bẹ́ẹ̀ ni èmi kò gbọ́ bí kò ṣe lónìí.
Ábúráhámù sì mú àgùntàn àti ọkọ màlúù, ó fi wọ́n fún Àbímẹ́lẹ́kì, àwọn méjèèjì sì dá májẹ̀mú. Ábúráhámù sì ya abo ọ̀dọ́ àgùntàn méje nínú agbo sí ọ̀tọ̀ fún ara rẹ̀. Àbímẹ́lẹ́kì sì bi Ábúráhámù pé, kí ni a lè mọ abo àgùntàn méje tí ìwọ yà sí ọ̀tọ̀ fún ara wọn sí? Ó sì wí pé, nítorí abo àgùntàn méje yìí ni ìwọ ó gbà lọ́wọ́ mi, kí wọn kí ó lè ṣe ẹ̀rí mi pé èmi ni ó wa kànga yìí. Nítorí náà ni ó ṣe pé ibẹ̀ náà ní Báṣébà, nítorí níbẹ̀ ni àwọn méjèèjì gbé búra. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n dá májẹ̀mú ní Báṣébà. Nígbà náà ni Àbímẹ́lẹ́kì dìde àti Fíkólì olórí ogun rẹ̀, wọ́n sì padà lọ sí ilẹ̀ àwọn ará Filistia. Ábúráhámù sì lọ igi tamariski kan ní abẹ́ ní Bíàṣebà. Níbẹ̀ ni ó sì pe orúkọ Olúwa Ọlọ́run ayérayé. Ábúráhámù sì ṣe àtìpó ní ilẹ̀ àwọn ará Filistia ní ọjọ́ púpọ̀.